Valentine's Day gayam no bigat. Surprise man ni baby yung. Ready tay bouquet. Ket na puyo takmeten ti balon. Tatan, nyo nga ta isurat ko to letter. Ay, I love you baby ko. Nagsamit. Nya do'y lami isnan. Kung teer nakmeten. Ngem, tinapay lang to balon. Tapan nakmet matorogen tapno. Fresh nakmet lang. Ang nga makita ni baby no bigat. Ni, nagdepes meten deti balon ni baby kun. Man, kaya nalata detoy. Kanok nga ta ited. Ay no, lunch break min talatan. Ibatik man pay lang daytoy balon ditoy. Tapnohan nami makita anyo. Sablianak to no lunch break min. Agkurad ube na di mangala. Pakasarakak na ta kini baby damdama. Pangko alainin day di balon. Ta, surprise segment ni baby kun. Imbag tawan na nga layong. Kurad ko maube nan. Ngem, apay ka sa dimakkel man metten yung. Ay, amo nagamin daytoy balon nga kas kadakkel toy pusok nga balon ti panagayat ko kanya na. Po, gimaskan. Panakke din ta, pangko surprise enen. Sakto, DJ ni baby kun ni. Happy Valentine's Day, baby! Kitam ni umapalda. Ket dayta ti Valentine's Day story. Ngem, damagik man ken ka. Amom ka di no apay nga bimasit ken di makkel tay pusok nga balon. Lagaro din, ket mapan kamin ag-date ka ni baby. Sika, kaano ka dimit ken ka?